Coucou. Donc voilà, je suis à Champigny-sur-Vol, un truc comme ça. Et c'est l'air de camping-car et il y a un étang aux abords avec une petite cascade comme ça, c'est trop mignon. Là, les deux oeufs qui font les fous. Et là, c'est le bord de l'étang. Doucement, les bébés. Donc là, je vais faire le tour de l'étang. Et l'emplacement, il est juste là. C'est super, franchement, c'est cool. Allez, à plus tard.